Elva kohe-kohe on palli mängu panemas. Tammekal siis algkoosseis järgmine. Number 12 väravvaht Karl-Kaiser Kiiderv, siis number 2 Mikk Raid, number 3 Daniel Maanas, number 4 Martin Jõgi, number 5 Joonas Kartsep, number 7 Dominik Laaneots, number 10. Nad saab siiski palli kätte, mõttus uuesti. Äärepil on jälle natukene ruumi. Mõttus lähebki jooksma, aga seal blokeeritakse, aga ei ole sulud seisu ja Martin Jõgi on olemas. Ja kas tuleb esimene ära? Ja tulebki esimene ära! Tammeka läheb kohtumist 1-0 juhtima ja 15. mänguminut ja kuidagi jõudis Martin Jõgini see pall. Külma vereliselt vaatas, et väravahi võib täitsa siit ette võtta ja tühja lõpuks Jõgi selle palli lükata sai ja Tammeka läheb kohtumist 1-0 juhtima, just kui ei milleski tegelikult tuleb. Raid liigub palliga keskele. Meeldib talle seda Uljanov tuleb vastu ja löögi kohtun olemas. Uljanov paneb ja paneb! Oi, millise maasika, et see ei jää põllu peale ripakile. Ei ole Uljanov Ukrainast, aga korjab selle maasika ära ja paneb sinna ristnurka. Tammeka läheb 2-0 juhtima. Täiesti uskumatu pomm lööks siit Uljanovi poolt ja vasaku jalaga täies südames täiega risti. Super hästi Uljanov liikus sisse ja tuleb sealt Raidilt sööt. Uljanov kõik valmis. Tuleb teravalt ette posti, see pall on korraks lahti, tuleb peale ka ja kolmas! Ja kolmas tuleb ja Kartsep selle autoriks on ja Tammeka täielikult domineerivas Elvat. Elva ei suutnud üldse klaarida seda olukorda praegu ära ja Kartsepilt kiire reageerimine ja päris ilusa kukkumise peal tehtud löögiga suudab Kartsep olukorrast maksimumi välja võtta ja viia Tammeka 3-0 juhti. Siis tasub kõrva taha panna. Selle mehe nimi Kolesnitšenko nüüd läbi murdmesena paljab natuke kaugele ja penalti peaks päris kindlalt siit tulema ja Kartsep ühes otsas oli staar ja teises otsas kohe patuainas ka ja Kolesnitšenko näitab ikka seda, et Tammeka vastu talle mängida meeldib ja võtab siit Elval. Tuleks siit siuke tuširuumi värav, kui Kolesnitšenko suudab selle ära lüüa Kolesnitšenko ja paneb kindlalt alla nurka ära, Kiider hüppab teisele poole ja Elva saab siit esimese värava tagasi. Huvitav, kas esimese mitmest. Ei olnud siin šantsigi Kiiderve, kui Lesnitšenko väga Kiidervel tõrvid. Teisel poolel juba Jõgi võimalus ja seal tuleb Jõgi ja tuleb neljas. Ja tuleb neljas ja oi kui kiiresti võivad vetevood muutuda. Ja kui tundus juba, et Elva on siin lähedale jõudmas oma teisele väravale, siis tuleb hoopis Martin Jõgi, kes ennetab Arvo Käkki selle palli peale joostes ja lõpuks saab tühja lükata. Nii nagu ta tegi esimesel poolel. Tegi ettevused ära ka muidugi. Laanes paneb taha posti suunas, seal ei ole kedagi. Ja mis siit tuleb? Penalti sellest olukorrast hakkasin juba jälgima, mida kuhu need mängijad siin suundumas on, aga tundub, et Arvo Käkk patustas seal ja tuleb Tammekale penalti. Täiesti süga lüüa. Kartsep palli taga, Käkkil võimalus enda viga heastada. Kartsep tuleb, lööb ja lööb ära viienda ka. No see oli küll siuke korralik kirstunael, mis siia Elva kirstu löödi, et sellisest olukorrast antakse lihtne penalti ja viies värav ka ära Joonas Kartsepalt, teine värav. Igati tubli sooritus ju keskkaitse kohta ja Tammeka viis võibolla mängu parima tiitli. Või äkki paneks Artur Jaanovile hoopis. Mees lendud igati kiire kauni värav või ongi mäng läbi, kaks lisaminutit siia kõigest tuli. Tammeka võidab Elvat 5-1. Igati dominantse esitusega Elval ei olnud lõpuks eriti šantsigi.